Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Шаерысь эмъюртъёс азьвыл ужан радлыказы выжо. Кулэяськисьёс озьы ик ортчыны быгатозы диспансеризациез но ӧнер эмэскеронъёсты. Элькунамы кык выль ясли-садъёс усьтӥськизы. Сарапул ёросысь Шевырялово черкогуртын но Каракулиноын юртъёс 80 нылпилы чакламын. Кыӵе луонлыкъёсыз «Бережливое производство» ӵектослэн? Туннэ та проектэ Удмуртиысь 61 предприятие пыриське. Туризмъя объектъёс доры нуись вить сюресъёс выльдэмын луозы. Ужъёс мынозы Ижкарын, Кияса, Эгра, Можга ёросъёсын. Ӵуказе нуналысен шаерысь эмъюртъёс азьвыл ужан радлыке выжо, ивортӥз Элькунлэн тӧроез аслаз мерлыко вотэс бамъёсаз. Та воштӥськонъёс герӟаськемын коронавирусэн висисьёслэн лыдзы кык поллы кулэсмемен. Нуналлы быдэ сюрс но ӝыны выль висисьёс шараясько. Азьвыл лыдпус куинь сюрсозь вуылӥз, пусйиз Александр Бречалов ивортоназ. Эмъюртъёс 1-тӥ южтолэзьысен азьвыл ужан радлыказы выжем сяна ортчытыны луоз ни диспансеризациез но ӧнер эмэскеронъёсты. Украинаен герӟаськем югдурен сэрен Россилэн лымшор улосъёсаз Ижкарысь самолётэн вуон сюрес табере кузьгес луоз. Тодады вайытом, талэсь азьло билетъёс воксё ӧз вузаське но, туннэлы югдур воштӥськиз. Кылсярысь, Ижкарысен Россиысь лымшор каръёсы мукет самолётэ пуксьылытэк вуыны луонлык вань. Росавиация внесла ограничительные меры на использование воздушного пространства и закрыла ряд аэропортов. Это повлияло только лишь удлинение маршрута. На 1 час 25 минут маршрут стал дольше и практически на 1500 километров длиннее проходит, значит, в обход закрытых территорий. Всё остальное, в принципе, не поменялось. Нош кар транспортын мынӥсь-ветлӥсьёслы билет дунэз банк карта пыр яке уксёен тырыны куро. Таӵе воштӥськонъёс озьы ик Россилы пумит кутэм санкциосын герӟаськемын, ивортӥзы Ижгетлэн пресс-службаяз. Шугъяськонъёс кылдыны быгатозы телефонъёсын кутӥськись кунгож сьӧрын малпам тыриськон амалъёсын но электрон коньдон кошелёкъёсын. Элькунамы кык выль ясли-садъёс усьтӥськизы. Сарапул ёросысь Шевырялово черкогуртын но Каракулиноын. Юртъёс 80 нылпилы чакламын. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Та выль сцена вылын нылпиослэн нырысетӥ концертсы. Учкисьёс пӧлын Элькун тӧро Александр Бречалов, дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова, Сарапул ёрос кивалтӥсьёс, журналистъёс. Таӵе саклык висъемлэн мугез но огшоры ӧвӧл. Шевырялово черкогуртын ӝыны ар ӵоже нырысьсэ выль нылпи сад ужаны кутскиз. Куноос нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс учкем сяна, яслиетӥ экскурсиен но ортчизы. Это электрическая сковорода, очень удобно, очень нам нравится. Можно поднять? Конечно, можно. Ух ты, ёлки-палки. Да. Это, то есть, можно, да. Да, это котлетки, плов, всё что угодно. Сиён пӧран инты паймытэ, туала тӥрлыкъёс поваръёслэсь ужзэс унолы капчато. Паймыто группаос но. Отын вӧл-вӧл югыт. 50 ар, 8 ар талэсь азьло 50 ар юбилейзэ отмечать карим, ой, вуж садикмылэсь. Ну, соиз но умой садикмы вал но, ну, тазьы эшшо но умойгес выль вера вань, умой выль, вань игрушкаос но выль. Мы принимаем в ясли от года до 3 лет. Около 60 детей у нас сейчас уже посещают детский сад, и около 20 детей у нас проходят медосмотр, то есть готовят документы, получают путёвки, и, то есть, у нас будут ясли наполнены, они рассчитаны на 80 мест, то есть четыре группы по 20 детей. Шевыряловоысь нылпи сад школаен ӵош одӥг дышетон учреждение луэ. Таиз юрт школа азбарын, вужез палэнынгес. Отчы табере 3 аресысен пиналъёс ветло. Та яслилы луыса доразы пуконо луись нылпиос ӧвӧл ни. Гуртоос огкылысь шуо, та ясли бадӟым кузьым луиз. Только у меня большая просьба. Спасибо не надо мне говорить, ладно? Уже всё сказано. Это большой национальный проект, это решение президента. И мы за 4 года построили больше 50 детских садов вот этих. Наша задача была, ну, собственно, всё выполнить. Гуртын 1100-лэсь ятыр улӥсьёсыз, уноез егит семьяос. Соос ваньзы Шевыряловоын ик улысалзы дыр, но Сарапул каре выжоно луо. Мугез корка лэсьтыны висъяно интыос ӧвӧл. Очень жалко, мало свободного места для строительства. Да. Вот как-то бы нам расширить наши просторы. Та ужпумъя ёрос тӧрлыкен кенешыны оскытӥз Александр Бречалов, но пусйиз: гуртын экономикая югдур йыг-йыг ке, котькыӵе гурезьёсты вормыны луоно. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Нош ӵуказе нуналысен, 1-тӥ южтолэзьысен, Ижкарысь кык выль нылпи садъёсы гожтӥськыны луоз. Со сярысь ивортэ кар кивалтӥсь Олег Бекмеметьев. Вераськон мынэ Машиностроитель посёлокысь но Берш урамысь нылпи садъёс сярысь. Вераны кулэ, Берш урамын мийым выль нылпи сад усьтӥськиз ни вал, со 220 пиналъёслы чакламын. Выльаз юртэ со 15 нылпи садлэн кыкетӥ корпусэз луоз. Озьы ик 200-лэсь ятыр нылпиос ветлыны быгатозы. Юрт ужаны кутскоз куарусёнысен, выль дышетскон арысен ик Машиностроитель посёлокысь пиналъёс понна но выль сад ӧсъёссэ усьтоз. Со 150-тӥ нылпи садлэн кыкетӥ юртэз луоз. Отчы 150 покчиосты кутозы. Нылпи садъёсы гожтӥськон понна вазиськоно дышетонъя управление. Выль луонлыкъёс Сюмсиысь тэльлэсь продукци лэсьтон предприятиын. Табере татын выль туала тӥрлыкен ужало, нош со вань секыт ужез ас вылаз басьтӥз. Оборудованилы луыса брус яке пӧртэм зӧкталае пулъёс лэсьтон бордын вить адями гинэ тыршоз. Но чакламъёсъя, одӥг смена куспын 80 кубометр тэльлэсь продукци поттозы. Азьвыл таӵе лыдпусэз вормыны луонлыксы ӧй вал, уго вань ужез киын быдэстоно луиз. Выль цехез усьтыны 50 миллион манет кулэ луиз, коньдон вуиз инвесторлэсь. Инвестор отвечает за те инвестиции, за рабочие места, которые он создаст, и за, безусловно, поступление налогов в бюджет республики. Кроме того, есть контроль со стороны Федерального министерства промышленности и торговли. Мы к этому готовы, и мы знаем, что наша продукция будет отвечать всем стандартам качества. Усьтӥськем цех бадӟым ӵектослэн пичи люкетэз луэ. Чакламъёсъя, татын куасьтон цех но кылем-мылемъёслэсь продукци лэсьтон радъямын луоз на. Быгатыса, дырез но уксёез лыдэ басьтыса, кутыны ужан кужымез но будэтыны поттэм продукциез. Таӵе луонлыкъёссэ сётэ «Бережливое производство» ӵектос. Туннэ та проектэ Удмуртиысь 61 предприятие пыриське. Раньше на этом месте была гора просто мусора, которую работник вынужден был вывозить, периодически отвлекаясь от основной работы. Завод цехын жуг-жагез утялтонлы ужан дырез табере быдтоно ӧвӧл ни. Со сяна, огъя производствоын но радлык воштӥськиз. Солы луыса котькуд адями смена куспын 20 интые 23 баллон лэсьтэ. Ваньмыз та воштӥськонъёс «Бережливое производство» ӵектослы луыса. Али учкыны ке, участок раскатки, шуом, азьло тани инструментъёсмы милям, ключъёс, рулеткамы, со ваньмыз одӥг азьын вал кылле, шуом, кызьы кучан. Кудӥз кулэ ӧвӧл, кулэ-а, ӧвӧл-а со туннэ сменалы, со ваньмыз ӵош кылле одӥг азьын. Ужаны лыктӥськод ужан интыяд. Сое ваньзэ утчаны кулэ, бырйыны кулэ, татын асьмелэн наглядно адӟиське, кытын маиз мар кулэ асьмелы луоз. Азьло ужаськом вал, по максимуму каждый толэзь, кӧня кулэ, кызьы шуод али. Лэсьтӥськом не кӧня кулэ, а кӧня быгатӥськом. И соин завалъёс луо трос. Со ласянь али тӥни туж умой луиз. Кӧня кулэ, поттӥськом продукт. И каньылля ужаськом. Быгатыса, дырез но уксёез лыдэ басьтыса, уже кутыны ужан кужымез, ӵапак солы нимысьтыз саклык висъяське «Бережливое производство» ӵектосын. Та предприятиын проектлэсь пайдазэ адӟизы ӝыны арскын. Ужаны капчигес луэм сяна, йылӥз поттэм продукци, озьы бере, уждун но. Вераны кулэ, туннэ Удмуртиын ӵектосэ пыриське 61 предприятие. Стремиться будем к расширению количества участников, к достижению показателей и вовлечённости, и обученности, и роста производительности. А рост производительности, кстати, у нас по итогам двух лет реализации 115,4%. Это, кстати, один из лидирующих в Российской Федерации. Нош та предприятиын проект улсын ужъёс азьланьтӥськозы. Матысь кык аръёсы чаклалозы дась баллонъёсты утён амалъёсты но производствозэс паськытатозы. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Тудву кутскыны быгатоз южтолэзьлэн шораз, чакланъёссэс верало куазез эскерисьёс. Та вакыт бадӟым тыметъёсысь, нош со Ижкарысь, Воткинскысь, Камбаркаысь но Пудэмысь вуэз 3 сантиметрлы кулэсто. Та ужъёс 1-тӥ южтолэзёзь мынозы. Бӧрысь котькуд тыметын чакласа возёзы лымылэсь шунамзэ но вулэсь люкаськемзэ. Шуэрес учыръёс кылдоно луизы ке, элькунын дась техника но огдырлы улыны чаклам интыос но. Туэ «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын Удмуртиын туризмъя объектъёс доры нуись вить сюресъёс выльдэмын луозы. Соослэн огъя кузьдалазы 4,5 иськем пала люкаське. Сюресъёсты выльдон ужъёс мынозы Ижкарын, Кияса, Эгра, Можга ёросъёсын. Шоркарын тупатъяны кулэ Гагарин ульчаез. Та сюрес нуэ Горький чугун сюреслэн Ижкарысь ёзэтэзлэн музей-юртаз. Кияса ёросын ёрос центрысен Юрмалай но Мушак гуртъёсы нуись сюресэз выльдыны чакламын. Со сюрес кузя Удьядие трос туристъёс вуыло. Чапак та гуртын интыяськемын удмурт лулчеберетъя центр но. Нош Можгаын сюресэз тупатъян ужъёс нуиськозы Вормонлэн скверез вӧзын. Тодэ вайто, «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя элькунын туэ оглом 180 иськем котыр сюресъёс выльдэмын луыны кулэ. Бадӟым люкетэз уксё кутӥськоз ёросъёсысь сюресъёсты выльдыны. Удмуртъёс но башкиръёс куспын лулчеберет кылёсбурлэн арез улсын кӧня ужрадъёс ортчозы. Нылпиослы башкир кылын потӥсь журнал удмурт авторъёслэсь кылбуръёссэс печатлалоз, нош егит тодосчиос конференцие люкаськылозы. Та сярысь кенешизы Ижкарысь Эшъяськон юртын ортчем пумиськонын. Удмуртиын чузъяське курай, башкир калыклэн крезьгуро инструментэз. Курай гур туннэ ӧтён выллем луиз. Ижкарысь Эшъяськон юртын элькунамы улӥсь башкир удмуртъёс но Башкортостанысь вуэм куноос пумиськон ортчытӥзы. Асьме ласянь йӧскалык политикая министерство, «Удмурт кенеш» огазеяськон, Удмуртиысь башкиръёслэн «Курай» центрзы. Асьмеос туж кемалась ужаськом Башкириын улӥсь удмуртъёсын. Милемыз герӟало туж трос ужрадъёс, проектъёс, но туннэ ми пумиським быдэс дуннеысь башкиръёслэн курултайысьтыз тӧроеныз но ёзчиосыныз. Башкириын туннэ укмыс ёросъёсын 22 сюрслэсь ятыр удмуртъёс уло. Соин элькунэнымы кусыпъёс юнэсь. Соосты азьланьтыны кулэ пӧртэм ужрадъёсын, ужан амалъёсын герӟаны. Татын улӥсь башкиръёс но, Башкириын улӥсь удмуртъёс, вань бере асьмелы Башкортостанэн валче кариськыса ужаны кулэ. Нош мар бордын ужаны, со котьку но сюроз. Ми, кылсярысь, тани, мон удмурт нылпиослы потӥсь удмурт журналлэн редакторез луисько бере, тодматски Башкортостанысь «Акбузат» нылпи журналлэн редактореныз, вераським, кызьы ми соин ӵош ужаны быгатӥськом. Сыӵе луонлыкъёс трос шуыса малпасько мон. Башкиръёслэн дунневыл курултайзылэн тӧроез Юлдаш Юсупов нимысьтыз пусйиз Татышлы ёросысь удмурт улын Балтач гуртэз. Отын улӥсьёс «Трезвое село» элькун вожвылъяськонэ пырисько. Соослы конкурслэн йылпумъян люкетаз вуыны бадӟым юрттэт сётӥзы Удмуртиысь тодосчиос, гожъяськисьёс, журналистъёс. Надеемся, что это будет очень хорошим опытом межнационального взаимодействия, поскольку сегодня, в этот период, для нас очень важно сегодня быть вместе, чувствовать друг друга, обмениваться опытом и друг друга взаимообогащать. Туэ лулчеберет кылёсбурлэн арез улсын удмуртъёс но башкиръёс куспын кӧня ке ужрадъёс ортчытыны чакламын. Нылпиослы «Акбузат» журнал удмурт авторъёслэсь кылбуръёссэс печатлалоз, нош егит тодосчиос йӧскалык куспо конференцие люкаськозы. Борис Петров, «Иворъёс». Нош Ижкарысь Киров паркын шутэтскон нуналъёсы «Тазалыко лу» нимам форум ортчиз. Мылкыд карисьёс юанъёссэс сётыны быгатӥзы паласькись висёнъёсъя ӧнерчиослы, кардиологъёслы, психологлы. Кӧня ке час куспын ужрадлэн площадкаосаз 300 пала адямиос вуылӥзы. Вераны кулэ, «Тазалыко лу» ӵектос мимысен ужа. Ужрад висёнъёсты шараянлы сӥземын. Кылем арын форуме 11 сюрс пала Удмуртиын улӥсьёс пыриськизы. Матысь дыре форум Ижкарысь вань ёросъёсын ортчоз, бӧрысь эмчиос ужрад улсын шаерысь ёросъёсы но поталозы. Нош таиз кутскем арня ужан нуналъёсъя кузьгес луоз, со герӟаськемын вуись праздникъёсын. Соин вуись кӧснунал, со 5-тӥ южтолэзь луэ, ужан нуналэн ялэмын. Нош бӧрысь шутэтском 6-тӥысен 8-тӥ южтолэзёзь. Мукетъёсыз кузь праздник нуналъёс тупалозы ини куартолэзе, соку огъя тямыс нунал шутэтском. Таӵе иворъёс тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Мар ваёз вылез, тодэ вералом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.